Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh či čang met khua ƀuôn tuan ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo tơlơi čang êmuh ƀuôn sang djuai ania drei lăm grăp anôk dôk, mơdah ti ala dap kngư Tây Nguyên, mơdah ti ala čar Mi. Kâo hmâo hơdră čang ngă Yuăn pia sơ lý lịch. Anăn kâo čang êmuh, brei ih pô wĭt lač kơ kâo, kơ tơlơi Yuăn pia sơ yếu lý lịch. Đe drei pia si ñu. Kơyua dah tơlơi anai yôm snăk sa čô mơnuih. Kâo čih, akŏ ñu anăn jing êpul Đêga ala dap kngư. Kâo čang brei ih kơtrâo lač kơ kâo kơ tơlơi Yuăn pia sơ yếu lý lịch. Kơ đăk đe drei si ñu čih lĕ. Snăn tơ anai ñu hmâo lima năm tơjuh sapăn mta. Mta tal sa anăn leh djuai. Mta tal sa anăn, tal dua djuai. Mta tal tlâo, anôk drei dôk Yuăn pia quê quán. Mta tal pă, dân tộc. Mơdah Jrai, mơdah Êđê, tơdah dân tộc Êđê čih Êđê, dân tộc Jrai čih Jrai. Ƀơi tơlơi dân tộc anai Êđê drei čih si ñu pô, si ñu čih. Tơlơi anai kâo dôk duah êmuh kơ djuai ania drei, kơ ƀuôn sang drei čang brei ih wĭt lač. Tal sa, tal dua, tal tlâo, tal pă, tal êma. Yuăn pia quốc tịch. Si Êđê pia drei quốc tịch, Yuăn pia quốc tịch, Êđê drei pia si ñu. Anăn kâo čih tơ anai quốc tịch Tây Nguyên. Drei lăn dap kngư Tây Nguyên, mơ̆ djŏ lăn drei quốc tịch Việt Nam ôh. Yuăn gơ̆ čih quốc tịch Việt Nam. Ƀiădah drei čih quốc tịch Tây Nguyên. Snăn tơlơi đaŏ. Yuăn pia tôn giáo, anai kâo čang thâo mơ̆n anăn ñu anai. Leh tơlơi đaŏ drei Yuăn pia Tin Lành, drei leh tơlơi đaŏ tơlơi mrâo mrang jăk. Leh tơgŭ anăn dŏ, tơgŭ tơlơi đaŏ anăn lŏ, ñu pia anăn hmâo Yuăn pia chức vụ, bruă tơlơi đaŏ drei. Mơdah tơlơi đaŏ drei anăn Yuăn pia chức vụ, kâo čih chức vụ, kâo ƀu hmâo chức vụ đôč. Leh anăn hlei pô, mơdah anăn khua pô mtô, pô mtô, leh anăn pô dôk sang mă bruă sang Aê Diê, anai dih. Leh anăn, Yuăn pia học vấn, Êđê pia si ngă, tơlơi bi mblang học vấn. Leh tal tuč, ñu pia anăn Yuăn pia nghề nghiệp, nghề nghiệp si Êđê drei pia. Tal sa anăn, Yuăn pia họ và tên. Leh anăn leh djuai, tal dua, hruê kiêng, mlan kiêng, Yuăn pia anăn ngày tháng năm sinh. Tal tlâo, quê quán, Yuăn pia Êđê drei pia si. Tal pă, Yuăn pia dân tộc, Êđê drei pia si ñu. Tal êma, Yuăn pia quốc tịch, Đêga drei pia si ñu. Tal năm, Yuăn pia anăn tôn giáo, anăn Êđê drei pia si ñu. Tal kjuh, Yuăn pia anăn chức vụ, bruă tơlơi đaŏ, si ñu. Tal sapăn, Yuăn pia học vấn, Êđê drei pia si ñu. Leh tal dua păn, Yuăn pia anăn nghề nghiệp, Êđê drei pia si ñu. Snăn tơlơi anai kâo čang êmuh ayŏng amai adei drei, đơ ayŏng adei drei dlăng hlăm kênh YouTube Jrai News anai, Free anai, čang brei ih pô hưn dah brei kâo, lač brei kâo. Leh tơgŭ anai ñu mâo mơh sa. Kâo čang snei, kâo čang êmuh, čang ayŏng adei drei gŭp ih, kâo čang ngă hoàn tất về sơ lý lịch. Anai, Yuăn pia anăn tham gia biểu tình. Tham gia biểu tình tui si kâo ƀuh anăn ñu mâo năm 2001, 2004 và 2008, đa đa 2010, mâo mơh. Anăn anai, tham gia biểu tình. Mâo hay ƀu mâo, Yuăn anai có hay không, tơdah có, viết có. Leh tham gia biểu tình ở đâu? Drei čih klă mơh ti anôk drei tham gia biểu tình. Leh tal sa, tal dua, tal tlâo. Drei sau khi biểu tình, leh kơ biểu tình leh, arăng mă drei nao krư̆. Leh ti anôk arăng krư̆, ti hruê arăng mă krư̆ drei. Leh anăn, mâo, leh anăn si ngă. Ñu pia án tù dŭm thŭn. Leh anăn án tù dŭm thŭn, leh anăn wĭt leh anăn dơ̆ng quản chế tại địa phương dŭm thŭn. Ñu mâo snăn ayŏng adei. Sa, ñu pia anăn có tham gia biểu tình hay không? Nếu có, thì trả lời là chỉ có. Hoặc nếu không thì không. Leh tal dua anăn. Tal tlâo tham gia biểu tình ở đâu? Kâo ñăk wĭt lŏ, tơ anŏ drei tham gia biểu tình ở Dak Lak, sĕ si mơi dih anŭn tham gia biểu tình tơ anŏ Mơdrak. Ti Mơdrak anŏ akŏ tơlơi čang ur triu anŭn ti ƀuôn Phao, ƀiădah arăng lŏ arăng phát hiện arăng giải tán hĕ, arăng čăm ƀing thê kơ anŭn hĕ, mơi lĕ wĭt, mơi mâo tham gia ôh, jing kơ tham gia ôh. Leh arăng tham gia leh ƀơi tỉnh leh arăng mơ̆n anăm pơrai pơčăm pơbiêng leh anŭn sơngă. Arăng mă krư̆. Yuan pia anŭn bị bắt. Tù. Leh anŭn mă krư̆, tơ anŏ drei arăng mă krư̆. Drei mă bị bắt. Leh bắt tù ở đâu? Leh tơ anŏ ñu ba nao. Leh án tù dŭm thŭn. Leh quản chế tại địa phương dŭm thŭn. Kâo čang thâo dŭm anŭn kơ tơlơi sơ yếu lý lịch. Yuan pia đi sâu vào vấn đề về sơ yếu lý lịch. Kâo čang brei drei čih pioh ñu mâo rup ti djeo anŭn. Ñu mâo rup ayŏng amai adơi. Rup snei. Ƀuh hră ƀuh ôh, anai ƀuh rup snei. Tơ anai kâo čang lưu, ñu pia anŭn lưu anŭn, hlăm máy čang brei jih jang drei ƀuh, drei phŭn dô drei ngă soh leh. Ênuk thŭn 2001 đơ phung tham gia biểu tình Yuan pia. Ti Dak Lak, ti Jarai, leh ti Mơdrak anai, leh lu anŏ. Yuan pia sau khi biểu tình ur triu leh, kơnuk kơna mă krư̆ kơđăl, čăm ƀing thê kơnua nao krư̆ ti si Thanh Hóa, nao krư̆ ti Hà Nam, nao krư̆ ti Tuy Hòa, nao krư̆ ti anŏ, lu anŏ mơkăn. Leh anŭn đa đa anŭn djai hlăm sang mơnă war. Anŭn anai hĭn đơ phung djai anŭn sĕ si drei ƀu thâo kră ôh lý lịch ñu. Si cách lý lịch ñu anŭn, sơ yếu lý lịch ñu anŭn. Lý lịch ñu sĭt leh anŭn ñu. Anai hĭn ih thâo anai hĭn, ƀiădah 5 thŭn ih dai lŏ, 6 thŭn ih dai lŏ drei ƀu thâo ôh. Leh phung mơkăn lŏ sĕ si ênuk lŏ hŏ. Kâo mâo lač ôh ênuk Y Bham Êñuôl hŏ, ênuk Sơrkơk, ênuk 4.0 leh, ênuk mâo máy tính leh, ênuk čar Mi leh či. Ƀiădah drei ƀu thâo krăl ôh đơ phung tham gia biểu tình năm 2001 ƀu mâo ôh. Tơdah mâo anai ƀing ih chứng minh, ih chứng minh brei kâo dlăng. Ih chứng minh mâo rup ñu. Ih thâo krăl đŏk ñu thâo mâo sĕ si anŭn họ và tên. Thâo mâo kâo Alur Rơmin. Leh ngày sinh kâo rõ ràng. Leh quê quán kâo tơ anŏ kâo dôk ƀuh dih mơh. Leh kâo dân tộc gì. Leh anŭn, kâo quốc tịch, Yuan pia quốc tịch Việt Nam, drei là quốc tịch Tây Nguyên. Leh tôn giáo, leh tơlơi mơ̆ng mơnăng jăk đôč, tơmă krao mơ̆ng mơnăng jăk đôč, tơmă leh Đêga, mơ̆ ta phĕ phă anai phă dih, drei ghi chung Yuan pia, leh Tin Lành. Snăn, leh Tin Lành leh si ngă, leh chức vụ. Mâo mơ̆ hă, ƀu mâo ôh kơ dlăng. Leh anŭn học vấn, Yuan pia học vấn kơ tơlơi hrăm hră mơar. Dŭm, ih dŭ ñu, leh bruă ñu ngă nghề nghiệp. Ƀu mơ̆. Leh anŭn ñu pia tham gia biểu tình. Leh mơnuih anai thâo mâo kâo tham gia biểu tình, tơdah kâo tham gia biểu tình, có. Có tham gia biểu tình hay không? Có, viết có. Leh có anŭn tham gia biểu tình ở đâu? Kâo phải ghi rõ tham gia biểu tình ở đâu. Sau khi biểu tình, tôi bị bắt ở tù ở đâu? Ở Hà Nam hay là Thanh Hóa hay là Tuy Hòa hay là Gia Trung hay là Đắk Lắk? Phải ghi rõ, ghi rõ ñu pia. Leh án tù bao nhiêu năm? Leh anŭn quản chế tại địa phương bao nhiêu năm? Snăn kơ ênuk Sơrkơk kơ anŭn tăm, Sơrkơk djai leh anai hĭn hŏ. Djai leh, pô mơkăn krĭp mă bruă, ăt dôk mơ̆ hồ sơ anŭn. Ăt dôk mơ̆ sơ lý lịch anŭn. Ăt dôk mơ̆ rup pô anŭn. Sa rơdei mâo lŏn čar si ngă, drei cứ thế mà làm Yuan pia. Mă, dŏ ñu sơ yếu lý lịch ñu mâo leh rup ñu. Drei, hrơi drei, drei tui duah ñu pô, ti ƀuôn ñu dôk, drei ƀuh leh mơ̆n anŭn. Kâo sĕ si kâo anai Sông Hinh Phú Yên. Ƀuôn Kĭt Sông Hinh Phú Yên. Anai duah ƀuôn Kĭt Sông Hinh Phú Yên anai lĕ. Thâo mơ̆ mơnuih anai. Ti sang anŏ ñu, ti anak čô ñu. Yơh mơ̆. Snăn, snăn đơ phung djai anai sang mơnă war tơ drei mâo lŏn čar hrơi drei anŭn brei ñu hưởng lợi Yuan pia anŭn công lao. Hưởng lợi công lao amĭ ama kơ tham gia biểu tình. Tham gia ñu pia anŭn bruă kơ anăk Đêga drei. Snăn kâo čang brei, kâo čang ngă hoàn toàn snei. Leh kâo ngă anai kâo mơĭt ti hlei pô mâo thẩm quyền biă ti hlăm čar Mi dih. Hlei pô mâo tin tưởng biă. Leh kâo mơĭt nao kơ ñu brei ñu dịch qua tiếng, ñu lĕ tơlơi Êđê drei. Leh anŭn kâo srăng ngă tui si tơlơi Êđê drei. Từng čô, từng čô, từng čô. Snăn tơlơi anai phung kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ anŭn kâo duah mơneč čang sĭ mơnuih. Hlăm jih jang kơnuk kơna cộng sản ñu mâo lý lịch jih, tơ mâo soh lăn anai. Ban ñu pia án tù drei ñu mâo leh hră. Yơh mơ̆. Leh drei nao tham gia biểu tình, tơ ñu, ñu djă čih leh. Kơnuk kơna ñu djă čih leh. Ih tù dŭm thŭn ñu djă čih leh. Ti ƀuôn ih dŏ ñu djă leh. Ti anăn ih, ti djuai ih, nao trình độ văn hóa ih ñu ƀu djă čih leh. Dân tộc ih ñu djă čih, quốc tịch ih ñu djă čih leh. Tôn giáo ñu djă čih leh, chức vụ ñu djă čih leh. Vẫn ñu pia anăn nghề nghiệp ih ñu djă čih leh. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản đôč djă. Pơ drei. Drei mâo djă ih mơ̆. Snăn tơlơi anai kâo dlăng mă bruă anăn mâo mâo đĭ kơyar ôh. Pô anai mă bruă. Kin quan tâm mơ̆ Yuăn pia kơ tơlơi sơ yếu lý lịch anai. Leh rup ñu. Leh pô tĭm kăn sem sĕ truh rai drei mâo lăn čar sĕ ngă. Khưm dôk yơh, msĕ si kâo dôk ƀơ̆ng thŏ anai khưm dôk yơh. Leh anăn anăk đe drei phiăn anăn djai leh anăn tăm pô anai djai tăm đơ hră mơar kơ anăn hlŏng lăm tui kơ yơh. Hlŏng lăm tui kơ yơh. Snăn jing hrơi drei anăn mơdah anăn kơ luč leh đe tăm mâo hip hĕ, đe tăm mâo tu hĕ, ít khi lắm. Snăn anăn hră anăn luč yơh. Leh công lao dâng hiến gơ̆ anăn, biết bao nhiêu công lao dâng hiến gơ̆ anăn jing ai mang. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anăn kơbiă mơ̆ng drei. Drei đŏng nao lên, Yuăn pia, đŏng nao lên. Tơdah drei ƀu đŏng nao ôh, drei mă bruă tơnap, drei ƀu thâo ôh tơlơi anai, mất lợi ích cá nhân, một cá nhân, một tổ chức. Snăn kâo čang hrơi anai kâo čang hưn dah kơ jih jang ƀuôn sang drei ti dôk dăp ngư ti Tây Nguyên dih. Lăm tam năm tỉnh Tây Nguyên anăn, rơma tỉnh Tây Nguyên anăn, leh ti ayŏng adơi lăm Mi, čar Mi, čar Prăng dih. Mơdah Phần Lan, mơdah ti anai dih. Čang brei ih gŭp ih. Tơlơi anai bắt buộc phải ngă. Kâo srăng ngă. Ƀiădah anăn ih chấp nhận, ƀu chấp nhận ôh. Kâo kăp lăng. Kâo mĭn ih phải nên chấp nhận. Bởi vì là quyền lợi cá nhân sa čô mơnuih đã tham gia biểu tình, sem hai pô mơi đã tham gia. Kâo mâo tham gia ôh, ƀiădah biết bao nhiêu kơnuk kơna ngă sat kơ kâo, iâu kâo čăm ping thê kơnua tơl kâo rai tơ Thái Lan anai. Leh kơ tơl rai Thái Lan anai kâo čang ngă tơlơi, sem hing mơi ngă YouTube, đa Facebook, live stream anai dih, ƀing kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna cộng sản, yŏng thưr kơnuk kơna ƀuôn sang, brei ƀuôn sang drei, sa ai hrăm bĭt, čang mă wĭt lăn ala dăp ngư drei. Anăn anai kơnuk kơna ñu năm đăm ruih truh lơ̆m anăn čang duah tơlơi bi mdjiê, čang duah tơlơi bi rai, anăk Đêga drei wơ̆t kâo pô msĕ anăn yơh. Tơ anai jing mông čih leh, kâo bơni lač jăk ih lu. Kâo đu bình luận leh anăn brei ih bi mblang brei kơ tơlơi kâo lač anăn. Ti ƀuh prŏng ñu, ƀuh hră prŏng ñu Yuăn pia ih pô Đêga dăp ngư, dăp kơ ngư. Leh anăn sơ Yuăn pia anăn sơ yếu lý lịch anai kâo čang brei ayŏng adơi drei anăn mblang dŏ sơ yếu lý lịch là gì, tơlơi đe drei. Hŏ, lăm jih jang hŏ. Snăn kâo bơni lač jăk lu.